Okay, xa vumbirhi lexi hi ya ku ya thosela xona i ku hlanganisiwa ka ximfumo ka ndyangu wa ka Mathebula na ndyangu wa ka Maluleke. So hi thosela leswaku vuxaka lebyi bya voho lebyi byi ya emahlweni ende mindyangu leyimbirhi leyi yi sapota ndyangu lowuntshwa lowu sukaka ku sungulaka namuntlha hayi ku sabotage se hi ya tiyisela yini support leyi nga ta huma ka mindyangu leyimbirhi va ka Maluleke na va ka va ka Mathebula. Xo hetelela lexi hi ya ku ya thosela xona i ndyangu lowuntshwa lowu endleke ku wu sungula namuntlha. Hinkwenu hi ku represent-a holo leyi ni hleketa ku vanhu lava nga laha hinkwavo va te ku sapota. Hi ri fambani mi ya sungula ndyangu wa n'wina, hi mi navelela leswinene, hi mi navelela leswaku ka ka Maluleke ku ya va na swivanani swa ku tala swo saseka swa ku tlhariha. Hi navela vutomi hi ntalo, hi navela ku humelela. Hi navela hinkwaswo leswaku hi ri Xikwembu hi nga ku swi endla hi tintswalo, rirhandzu ra n'wina ri nyanganya ku fana na wayini leyi na khekhe leyi mi nga ku yi dyeni namuntlha forever. Amen. Se hi ta ya testela so sweswo hi vheta hi hetisa tiwayini ta hina. Vula ku congratulations ka ndyangu wa hina lowo saseka a xi xi ya mi fambela kahle inkomu. A think of cake and toast. Eh, na swi tiva ku lexi a hi nga ri interested ngopfu ka xona. Lexi mi nga tela xona hi xo xi landzelaka sweswi. Ku la ku twa ku lava va kwini va hlamula va ku yini. And mi ta swi twa swo lava mi gwata tindleve ku mi nga vutisi makhelwani kwale ku a va ku yini a va ku yini. Eh, eh, Mr. and Mrs. Mamleka. Hi lava ku twa n'wina sweswi. Ku mi lava ku hi byela yini? Hina hi nga tala laha. DJ, wa ri tiva risimu ra kona?